lang ha. Ayaw niya kasi ano. Yan parang gusto maandar. Yan o. Ay, isang apo ko pa o. Tahimik ka. Okay. Gusto pala maandar. Yan ano. Gusto pala maandar o. Lalagyan ulit. Ulugan muli. Yan. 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 Dito pala ako maandar. Yan o. Yan, ito yung apo ko. Bebe o. Kaway, bebe. Kaway. Bebe. Ayan o. Tayon. Ito pa siya apo ko. Tayo ko. Yan. Yan. Sige. Yan. Isa pa po. Ayan o. Tigila ro lang. Apo ko tayo bis o.